maboto, betul tapi massempajang. Iya narewa pole botoranna mangaji, inna de natinro iyaro ko de nabaca suratul Mulk, gangka napala suratul Mulk. Sisenna mate iya tauwe, engkani malaeka e melo lo callai. Meni calla ko malaeka e, tappa massu iya suratul Mulk e dalam bentuk makhluk, makkeda aja mucallai. Nasaba engka ka ilalenna. Tama suruga, tassileng Imam Syafi'i. Iya tau matoa na de to, ita na makajala de ibadana de to, iya tau masijala de ko masigi e. Biasa-biasa manengka mana tappa unippi salama, engka dua tau passalama. Aga passabareng. Ternyata nanippi ro dilaui aga passabarenna dan diberi informasi bahwa iyanatu tau matoa runtu yoki korang okko lalengnge. Korang sope, tapi ero korang sope bismillah. Nala iyaro korangnge ro sope eronna. Apa cie ko macarepa nakennai najisi, nasilikangi ko songkokna. Jadi, nasilikangi tama. Iyanaro bismillahirrahmanirrahim. Makkedai iyaro wettu naitana ko Imam Syafi'i iyaro te dua ero, kada niga iko mangko passalama to matoa naseng. Iya na pangonronna bismillah, iko di makkedaki pangonronna, iya ko mabbasa makkeda khadamnya. Malaikatna bismillahirrahmanirrahim. على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا وحبيبنا وشفيعنا وعلى آله وأصحابه وصحابته أجمعين. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وسلم. Jamaah salat subuh yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, napasibentuki Puang Allah Ta'ala ri lalenna ya Allah mabbarakkai. Baru saja kita melaksanakan siddi sempajang iya engkae mancaji salat iya narampewe Puang Allah Ta'ala sebagai salat yang disaksikan oleh para malaikat. Qur'an wa kana masyhuda. Jadi, nasaba barakka'na sininna pakkasiwiang iya engkae naparenta Puang Allah Ta'ala. Engka maneng kekhususan nappunnai tungke-tungke pakkasiwiang. Iya ko tau mabbicara passidekka, pattola abala, pappasempo dalle, pabbukka pintu dalle. Jadi iyaro passidekkae mega rupanna. Pa iya ko makkeda itu agamae sadaka, umum mopa, pernah tabbagi gitu. Biasanya umum, mallala lao masigi, massidekka. Makkedaki subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar, passidekka. Sikkiri, salawat itu passidekka. Makkeda maneng tu sedekah. Bahkan micawa-cawa cabberu lao padatta rupa tau passidekka. Illau doangengngi padatta rupa tau passidekka. Iyanatu ampai nasuroki Nabitta ko to melo matinro, illau doangengngi silessureng selletta. Allahumma ghfir lil muslimina wal muslimat. E Puang, taddampengengngi sininna selleng aroane sibawa selleng makkunrai, wal mu'minina wal mu'minat, taddampengeng toi sininna tau mateppe aroane nennia makkunrai, al ahya'i minhum wal amwat, sininna iya tuwoe sibawa matewe. Jaji eganna tau illau doangeng salama, illau doangeng yaddampengeng dosana. Malaeka'e pa millau doangengngi idi, sarekkoammengngi, nasaba iyako engka tau millau doangengngi silessureng sellenna, na de nissengngi ero tau illau doangengngi, ina malaeka'e ha millau ko Puang Allah Ta'ala, makkeda talettoi sesuai aga nillauang. Tapi engka tau de nillau doang, Tapi iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala, de nillau doang. Jadi de gaga nillau. Temmillau toi dalle, temmillau toi asalamakeng, de gaga nillau. De nengka nangillau makkeda talenga akko, apa talenga akko, tapi iyaro tauwe sibuk i massikkiri lao ri Puang Allah Ta'ala. Nassabari dega wettunna mangillau doang. Sibuk i mangaji lao ri Puang Allah Ta'ala. Jadi, mangaji mi matteru, de nengka nillau doang. Massikkiri mi matteru, de nengka nillau doang. Iya tau makke naseng Nabitta e. Bahkan di dalam hadis qudsi, makkeda iyalengngi okko Puang Allah Ta'ala anu nillauwe tauwe kaminang makanja'e. Jadi, aga kaminang makanja nillau tauwe okko tu, iyanaro ihadiahkangngi alena. Iya, jadi engka tu tau nallupai mangillau doangnge nasaba pakkasiwiang. Istilahnya pakkasiwiang nasaba sikkiri'na, nasaba baca Quranna. Maka orang itu akan diberikan yang terbaik dari apa yang diminta orang. Iya. Jadi, aja tanu ko engka tau makkeda de nengka diruntu millau doang iyaro, nasaba tuli massikkiri matteru, sehingga dia tidak lagi berdoa. Iyanatu tau la jaleng hadiah ko Puang Allah Ta'ala. Misalna 10 ki okko sibawa tau 100 ki, engka tau okkoro millau doang minta sesuatu yang terbaik. Iyanaro yaleng. Bettuanganna, de nillau idi, tapi Allah akan memberikan yang terbaik. Tapi ya ko iya, ka de nirulle pake dia. Biasanya yang menggunakan itu para wali-wali Allah. Walinna Puang Allah Ta'ala. Kekasih-kekasih Allah. Pa iya tu ko to melo i mancaji tau ripojinna Puang Allah Ta'ala. Engka siddi haddesa pura baca, makkeda iyatu sempajang sunna wittiri e, mancaji walli memetto te tu ko naamalkan, najamai. Jadi, ko meki mancaji kekasihnya Puang Allah Ta'ala, tau ripojinna Puang Allah Ta'ala, awittiriki. Iya. Tau ripojinna Puang Allah Ta'ala itu tau mawittiri. Saba iya mega memetto kelebihan pole ko tu sempajang sunna wittiri. Nomoro siddi kelebihanna, iya nawittiri mo tu tae, insyaallah de nakennai gangguan jin. Bettuangenna, iya nako to melo matinro na to mawittiri, ijamin iya tu makkeda de na to katulu-tulu makalelleang. Iya nengka tau marepa cia matinro matanna, marepa gangguang, iyarega maderri, aga jadi senna areddaseng, to, iyarega pokokna katulu-tulu makalelleang, cedde-cedde moto si, cedde-cedde moto si, tasuroi mawittiri nappa matinro. De metto tu nulle jingnge ganggu tau mawittiri. Iya, itu barakka'na wittiri itu luar biasa. Dan cuma iya mi makkunrai ko halangengi kan tidak mungkin massempajang wittiri. Nah, untuk menghindarkan diri gangguan jin, biasa tau panrita ero, pole ko hadisna Nabitta, makkeda membaca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Iya, pattutu'na Suratul Baqarah. Kato pake ayat kursi. Tapi iya tu ayat, makkeda tau panrita, iya ko marepa memang mui ibaca. Ni tau memang tu setang. Tapi iya mi ko tacciceng-ciceng mi baca. Maderri to de ni tau itu. Iya. Iya. Maderri baca na tuli ganggu mopa. Iya, engka ulolongeng okko kitta e, dalam kitab hikmah dan doa. Iya ko nagangguki jin, na pura disakka, singka manenni, pura manenni baca-baca, na naganggu mopi, patamai pajjello tappo kadangatta pole langit-langit. Nappa tauki asenna pangulutta Amirul Mukminin Umar ibn Khattab. Okko watakkale. Jadi yoki pajjello ipake. Jadi patamai okko langi-langi. Nappa to mabbismillah, nappa yoki, tapi yoki arai. Jadi Umar bin Al-Khattab. Ko watakkale mappammula ko posi yoki layase. Nappaki liu, insyaallah de nagangguki. Lettu ele itu de naganggu. Iya. Iya to tu barakka nasenna alena pangulutta Khalifah Umar. Pada mi ko engka anak to dinaganggu jing. Iya motu tau, tauki, tapi aja na spidol. Mabbalo-balo itu. Pajjello ini pake. Bahkan biasa ka napagguru, isinna ro pe biasa napagguru, na gurutta makkeda. Iya nengka tau arajo-rajo. Semua seng rajo-rajo. Mate keluargana, nacia matinro matanna. Bainena mate, na de na matinro matanna, pada tau malasa makaleleang. To mala wae sibakoro atau satu ember. Nappa yoki asenna Khalifah Umar okko ri yase'na wae. Nappa isuro dio. Paja je tu. Jadi, ko engka tau tu biasa, ko engka tau mate keluargana, samanna alena maccio to pamalasa. Iya. Jadi, iyaro yoki. Sana rampe gurutta ro. Pak, iya tu ya, Pak, Bu. Saya kadangkala itu mengambil ilmu dari ulama, nasaba prinsipku ya kan sederhana. Makkeda ulama itu tidak pernah terlepas dari dalil-dalil. De nengka. Yaitu amalan-amalanna gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle, amalanna gurutta Kiai Haji Abdul Muin Yusuf, amalanna gurutta Kiai Haji Abdul Malik Belawa, amalanna gurutta di Bone. Engka maneng dalilena. Nasaba iyaro tau panrita de napaja mabbaca. Iya. Nabacani haddese, temma kitta haddese, nabaca kitta hikmah, pura manenni nabaca. Naruntuk iyaro makkeda, "Oh, engka amalan makkoe, engka akkoe, biasa napigau sahabat, biasa napigau tabiin e." Iya, nisseng maneng pura nabaca. Iyanaro amalan-amalan makkero, kadangkala mega tau pasalai. Nasaba maderri ka makkeda mawata je, nasaba iya tau magalae mabbaca, tau missengngi na agama ipasala. Pole ko tau de nisseng napahang. Nasaba alena cedde bacana, nasa dega haddesana, apa de pernah kena runtu'i. Gitu. Iya namanya makkokkoe. Saya kemarin itu sempat ada yang membuat, dan saya tahu itu siapa yang melakukan. Tapi saya tidak anukan, saya cuma kirimkan. Engka tu biasa amala wappaggurung, biasa paggurung. Makkeda ko engka tau mate. Nailemme, ya, kesanna, pertama ko calori naki guru, pasuru. Ku purai baca, "Minha khalaqnakum, wa fiha nu'idukum, wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Katellu tana tu, "Minha khalaqnakum." Tana kedua, "Wa fiha nu'idukum." Tana ketiga, "Wa minha nukhrijukum taratan ukhra." Bacanni surah Al-Qamar. Akkapitu. Ikemmui tanae lele wali nappa ibaca. Yang di telapak tangan kanan itu ditaburkan menyentuh bagian kulitnya. Yang kelima abiowe itu ditaburkan di kain kafannya. Makkedai penjelasanna tau panrita berdasarkan hadis bahwa iya ko engka tau pakkiro ko tau matena, de nakennai pacalla kuburu ya. Itu yang dikomentari. Amalan Syiah nasa. Hati-hati dengan ustaz ini karena mengajarkan ajaran Syiah. Makkeda engka toro tau magala mabbaca kitta Syiah. Ini macam apa salah? Alena dah kira kapang Syiah, alena kapang Syiah, na ya nasa Syiah. Padahal itu kitab, di kitab-kitab Ahlus Sunnah wal Jamaah, ulama-ulama, di kitab I'anatut Thalibin ada. Padahal itu ulama, memang Syiah mengamalkan itu dan juga Ahlus Sunnah wal Jamaah mengamalkan. Nah, iya Syiah, namo Syiah pakai to Quran. Maka natuata ku pendapatna Syiah, nappa yangga te makkeda Syiah, iya namega makkokkoe. Nasaba sanroe ni pake dupa, sisenna to mappatuo dupa, nasa sanro to iye. Nah, jadi mengambil kesimpulan, naruntu'mi sanroe maddupa-dupa nasai. Massanro-sanro di ustaz, kaya tu dupa ada napatuo. Padahal dupa itu sunnah. Iya nengka tau mate, nasunnahkangi Nabitta mappatuo dupa. Magi na to mappatuo dupa ko engka to mate, okkoro bolae ro to mappatuo dupa, nasaba iyaro dupae de na nubba baunna tau matewe ko engka baunna. Iya napuji topi malaekae, to moto massempajang penni, appatuo dupaki, maka ega gunana, nasaba iya dupae napuji malaekae. Iya ko to mappatuo dupa tu napuji ladde. Nako anu napuji malaekae, na de nasalai malaeka ko to ko mappatuo dupaki. Iya ni ko makkedaki rumpunna dupae pappassalama, sala memang. Dupa itu kan harum-haruman, maka tega gunana, iya ko tuo dupa de tona naddeppe namo. Gitu. Iya. Massempajang tuo dupaki ko motoki massempajang tajo, makanja ladde. Iya bolae, Pak, Bu, makanja tu ko idupa-dupai. Ko Juma'i makkoe appatuo dupaki. De na marigaga. Tapi aja tasalah paham. Makkeda iyaro dupaero napadde setangnge, de. Napojimi malaekae anu mawangie. Harum-haruman. Banyak itu, Pak. Saya datangi rumahnya para habaib, datangi beberapa ulama kita. Itu maderi ko tudangi, memang re teppa mappatuo dupa. Iya mi masalahna makkokkoe, apa sanroe maddupa-dupa, nasenni te ko to mappatuo dupa sanro tokki, maka watang. Jadi, iya namanya salah paham, tappa mala kesimpulan. Iya. Jadi, hati-hati dengan hal-hal seperti itu. Padahal ajaran agama. Perintahna Nabitta. Iya. Jadi disunnahkan itu menyalakan dupa. Iya. Bahkan ke masigi okko Sorong, Masjid Raudah. Masjid Raudah Sorong itu. Saya senang dengan masjid itu, magai mappatuo dupa. Iyana melo massempajang subuh tena pa nanu ni dupana. Dupa elektrik, maka wagi. Iya, jadi itu disunnahkan. Cuma mega mi tau salah paham. Nasaba iyaro sanroe ko mappatuo dupai naseng iyaro rumpunna palettui paddoangengnge. Ah, iyanaro mega tau salah paham. Nasa de nalettu paddoangengnge ko de natuo dupa. Wah, tania, tania. Jadi mesti dipahami itu. Ya. Disunnahkan itu membakar, membakar gaharu, membakar banyak yang penting harum-harum. Yopi di dupana tomatoatta riolo, nasaba de naga kokana, de naga gaharu, de aga golla kessi. Golla kessi natunu, kato tunu lilasse. Patu lilasse kuirakkoi, nappai tunu wangi patu, pada mato dupae baunna. Golla kessi mako to. Tapi ya, ko iya, ya, ada dupa memang yang banyak sekarang dijual itu. Makanya ko Makkah tu makai ga dupa ibalu. Oh, ya tu jamaah haji. Ya, namanya mau melli dupa, lena sia-sia melli. Iya. Kemudian, iyaro na makkadaka, iyaro amalanna tau panrita nasaba maegani nabaca, maegani haddesa nalolongeng, maega toni kitta nabaca, sehingga kadang dia kumpulkan itu. Iya nahatu biasa, Pak, terus terang. Biasa upau waccarama, maitta ro waccarama, maka idi meni bawang. Agi-agi metta pigau, meloki mangaji, ngajiki, meloki masida, meloki masikiri, asikiriki. Idi meni bawang. Yang penting misalnya ko tudang-tudang ko masigi makkoe, awettu-wettue, agi-agi tapigau, yang penting deceng mui. Makko mu mabbacaka, mabbacaka. Nakku iya naje pale tau panrita na tuli makkibua amalan. Iya ko akku iya makanja ibaca iye. Iya ko makku iya ko makanja ipigau e. Sileangeng memettoi. Paling munrinna subuh, Pak, dega sempajang. Aja lalo tassempajang. Kecuali matu tamai waktu suruh, to massempajang. Nappa kasempajang. Imunrinna tu subuh lettu waktu suruh dega sempajang ko tu. Nattengi Nabitta yonri massempajang. Tapi iya natama na wettu suruh e matu, napalabani Nabitta massempajang. Tapi matanre nilaina ro sempajangnge. Itu marepa narampe paccaramappe. Tapi engka to tu sempajang, de napada-pada bate jamai. Sempajang sunna patanrakai yolona loroe, de nato mattahayya pammulang. Jadi langsung ngeppa. Ya. Dena dua-dua, langsung ngeppa. Jadi sempajang sunna'na mo loro, sempajang rawatib. Makkalaki tu di passeppina sempajang loro. Berarti purapi balloro tauwe, nainiakeng massempajang sunna rawatib qabliyah, patanrakang, Makkedai Nabitta, iyako makkiro batemu jamai sempajangnge, iyanatu sempajang de nattajeng, langsung nalaporo malaeka'e. Iya. Tapi patanrakang, langsung patanrakang, de nadua. Iyako dua rakang inappa ci dibere selleng, jumhur ulama mengatakan tidak. Tapi iyako meki langsung ilaporo sempajatta, pas iyatoro essoe tajamai, iyatoto essoe nilaporo, langsung ngeppa yolona loro. Aja tattahayyaka pammulangnge, langsung banna pa mattahayya paccappura meni langsung. Itu hadis sahih itu. Iya. Jadi, ale malebbina Nabitta, makkui riwayat. Ale malebbina Nabitta, massempajangngi patanrakang purana balloro taero, massempajangngi patanrakang, de nattahayya, pamula langsung ngeppa. Pura mabbere selleng, engka to sahaba iyaro, makkutiro kapa jamanna, tuli naperhatikang toi Nabitta. Naseng, oh, sempajanna onna Nabitta, de nattahiyya pammula. Biasana kan ta'dua-dua, iyaro langsung ngeppa. Nappa madeppe okko Nabitta, makkeda, "Ya Rasulullah, witaki ronna massempajang patanrakang yolona loroero, de tattahayya pammula, langsung ngeppa." Makkeda Nabitta, sempajang makkoe na modele'na, iyana bettuanganna makkero na padaero jamaero, langsung nalaporo malaeka. Tidak menunggu. Tapi, engka tapi na, jadi pendapatna tau panrita. Engka to makkeda, de, namo dua rakaci dibere selleng, dua rakaci dibere selleng. Yang penting ngeppai. Cuma pas tomi ero Nabitta, ka ero Nabitta, Pak, sempajanna wettunna malolo-lolo mopa, magala-gala mopa, patanrakang, nappa mabbere selleng. Ko sempajang sunna'na yeppae, nappa galana ceppa, nappa mabbere selleng. Sempajang sunna duhana, dena dua rakaci dibere selleng, eppa metto, nappa mabbere selleng cicang. Sempajang pennina, sempajang, aga senna? Sempajang tarawih, betul? Makkedaki di tarawih, apa itu ko tarwih, istirahat. Sempajang massau-sau. Itu ko to makkeda tarawih, massau, istirahat, tarwihah. Jadi istirahat. Jadi itu sitongenna ko to makkeda massempajang tarawih, istirahat. Iyanatu nakkeda Nabitta, "Arihna ya Bilal." Itu istirahat Bilal. Makkeda Bilal, "Na'am ya Rasulullah." Makkeda Nabi Bilal, "Kama," nappa massempajang sibawa Nabitta. Jadi itu Nabitta ko massempajang istirahat. Iyanatu ampai Nabitta ko matakko ladde, oh, nyameng ko sempajang. Makkeda elena pangulutta Sayyidina Ali karamallahu wajhah. Iyako meko mitai Nabitta maka kajja sempajanna, iyatui malampe bacana, iyatui metta rokokna, iyatui metta sujudna, iyako matakko ladde. Iyana pole na mallaleng maetta, oh, etta patu massempajang. Iyo pui di ko to matakko to mabbillana. Ga. Lai bala. Alde, sibalikeng magi na, iya metto, pabbura. Nalai pabbura, pabburaga. Nabitta makkeda nalai pabbura, pabbura tekko. Ina tadde maneng iya sussana ko massempajang. Iya. Aja mo takko di, bettuangenna aja mo nakko ladde ro. Tapi iya ko engka sussata assempajangngi, ha. To? De to makkeda iya ko massempajangngi tappa tadde maneng sussa de. Iya ko engka sussata assempajangngi, yasengnge sussa te to dia tu na makkeda masalah ladde. Bara'na engka gaga bingungngi makkeda pekko je caranya gaga ini. Loni massempajang, alaki wae jenne, tasuju okko yolona Puang Allah Ta'ala, tillau memettoi. Amega motu onrong millau doang okki lalenna sempajang, iyako makkedaki iyyaka na'budu, idi'mi Puang musompa, wa iyyaka nasta'in. Makkedatu Puang Allah Ta'ala, labbaika ya abdi. Jadi angillauki okoro, aja mo naleppakang lila, aja mo tonro syukur manana-nana engka siapa yang mau. Aja, tapi angillauki, iyanatu ampai sempajang ka komunikasi langsung mi je to. Pada reke laona makkeda, Iya ko kacuppuni, attaliponno. Gau gitu. Jadi bettuanna iya tu sempajangnge talipo je tu lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa makkeda, ko Nabitta memang tommi lawi, alengnga pakkakkasa, iya weddingnge napake kasi ummaku, de nasiladda mattajeng. Nawedding idi langsung ko nonroi mangolo. Iyanatu naturu sempajang. Iyanatu ampai sininna komunikasinna Nabi, ina sempajang maneng. Nabi Isa komunikasi siba Puang Allah Ta'ala sempajang. Cuma sempajanna Nabi Isa makkelong. Nabi Musa ko melo ilo siruntu Puang Allah Ta'ala makkoto. Sipabbicara, sipabbicara Puang Allah Ta'ala. Iyanatu disuruh lao ku Bukit Tursina. Demi naitai, sipabbicarami. Isininna Nabi itu engka maneng. Sempajang maneng, na tapi iyaro idi sempajatta. De to sia napada sempajanna nabi-nabi maddioloe. Engka tau yale sempajang sikkiri, iyanatu nakkeda tau panrita passejarae ahli, aga yasenna ahli risalah. Sengnge risalah sejarah. Makkeda, iyatu sujud rokok na sempajangnge sitongenna, Nabitta matotu millauwi. Apa iyaro malaeka'e kan engka malaeka rokok sipammulai pancaji tuli rokok, ina de nengka natokko. Rokok mi basi rokok-rokok na lao ri Puang Allah Ta'ala. Apa iyatu malaeka'e makhluk mukallaf, Pak. Yasengnge mukallaf, de napigau iya gagai ko de nisuro. Iyanatu ampai makkeda malaeka'e maccallo ki laleng kiburu'e. De napigau iyatu ko de nisuro. Passuro apa? Nappa ni ko engka hukum, engka gaga ipigau. Iyanatu Nabitta wettunna. Itu sahabat itu, aga iyaro senna istilahna idi, atau makkeda tau munafik. Munafik, orang munafik ini. Kemudian murtad. Tama selleng, munafik jolo nappa murtad. Iyanaro pala berita makalelea, sisenna mate iya tauwe, Nabitta anakna suroi millau doang tomatoanna. Jadi, mappammulai ronna matenai suro Nabitta dioi, suro Nabitta millau doangi, tapi itulah yang ditegur oleh Allah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, millau doangeng, de millau doangengngi, pada-pada moi. Bettuangenna, de mettona natarima nasaba engka bahayana ko Nabitta. Karena suro makkeda, "Idi pasuro ya Rasulullah." De na Nabitta, nasaba mage. Iyaro Nabitta ko nillau doangengngi nalena pasuro, manessa de nakenna bacalla kubur. De nakenna, apa malaika makkuani tu ampai, wettunna mate alena pangulutta Khalifah Umar ibn Khattab. Narapi kalau sedikit tak makkeda, Sayyidina Ali melo mangillau doang, aga padoanna Sayyidina Ali, "Eh, Puang, tappa bettuangnga pakkitakku." Iyani lo Sayyidina Ali, tappa tembuskangnga pakkitakku, mega mitai Khalifah Umar, maga ko siolongngi siba malaikat Mungkar Nakir. Itu kan, apa, kan mate ni. Jadi makkedana iya Umar, liwa ladde na mitau te sininna tau sala-sala na cairi maneng. Engka lalo engka palina pangulutta Khalifah Umar. Engka tau mangaji ko masigi e. Mattengngangngi massempajang sunna alena pangulutta Khalifah Umar. Pura massempajang, nengka tau mangaji ko masigi e, namaraja-raja saddanna, nangkalingai. Tappa lao mani Khalifah Umar, tania naseng, "Kenro ko monro, tau pole kenro ko?" Naseng makkeda, "Iye tau mabela poleku, pole ka bulu e." Naseng, "Wasengngi tau okko ko nakko tu batemu mangaji rukkana ku ilaleng masigi e, cedde ko lau gasa." Itu kan. Jadi itu Khalifah Umar tu, masagga memang to. Jadi mangaji te ku ilaleng masigi e namaraja saddanna. Natagganggu iyaro massempajang sunna e, termasuk alena ro nangkalingai. Iya, kiro. Jaji lao wittanai, makkeda tau pole kenro ko, makkeda mabela poleku. Gitu. Mabela naseng, engka ka lokko, nakkeda di Pak Umar, wasengngi tau okko koe bettuanna kada tiene tau okko ko kampongnge. Nissenni makkeda, oh, de napahangngi, Pak, nappa na tau engka, pernah engka. Jadi, engka kamma tau lelle batena. Ko masigi makkeda engka to patu tau sala-salangi, de, aku tana-tana mukki. Khalifah Umar lagi natanai makkeda, tau pole kenro ko, nasa pole mabela, nasa wasani tau okko ko cedde ko lao gasa. Makkeda mage nasa, maka urukka muganggu tai massempajang. Napadoni saddanna. Jadi itu sitongenna, ko to mangaji ko masigi, passau-sau bawang ni ko engka tau massempajang, apa naganggu iro. Ndo? Mabbaca ero massempajang sunna naganggu. Jaji Umar makkoro, pada miyaro nakkeda, "Sawwu sufufakum fa inna taswiyatas sufufi min tamamis shalah." Iyani tamopi tuli sisolla-solla garisi. Tauni malai paddanna narenreng, natettu kame mettokko garisi najori. Iya ko nadapi indo kajena te pettu. Itu. Berarti Umar bettuanna kame metto sahaba'na Nabitta masegga. Iyanaro nakkeda Sayyidina Ali, "Ina degaga tau masalah de digerra okko Umar, tapi meka mitai matu kongke malaika lottanai de toga mewa toga." Iyanaro nillau, po, tapabettuangnga pakkitakku. De metto nasalai kiburu. Tapabettuangnga pakkitakku tu namate Khalifah Umar. Madde maneng tai monri Sayyidina Ali, asa tapabettuangnga pakkitakku po. Talengnga pakkita siterru nawedding wita. Meka mitai Umar, we, yalettongengngi Sayyidina Ali pakkita. Bettu, engkai pole malaeka'e makkutana, tanaiwi Umar, tappa makkedai Umar, itanaini Umar, aga nasalipa Umar? Makkeda, "Misseng moga ji iya tau mutanaiye we?" Mewa de, itanai. Itu kalau marra buka, nasa, "Misseng moga iya tau mutanaiye?" Iya na tau ripojinna Nabi Muhammad. Wah, nappa mammekko malaeka'e, bicawa Sayyidina Ali, nasawa Nabitta nappenangkurang. Nasa iya na tau ripojinna Nabi Muhammad, misseng mo. Paja malaeka'e makkutana. Itu nabicawa Sayyidina Ali nasa, ina masagga memang ya Umar. Apa namo ko kiburu, namo mate nagerra to malaeka'e. Tapi batena mangaku, makkedami, iya tau ripojinna Nabi Muhammad. De nalani malaeka'e de nagakkeda sahaba'na Nabitta. Itu Khalifah Umar. Tania alena nappenangkurang, de nakkeda ya Umar. De, apa nulle kede makkeda ya Umar. Nulle peppe mo pako malaeka ko. Kesalahanna betul. Tapi nappenangkurangi Nabitta. Nah, iya. Jadi memang termasuk sebenarnya ini, Pak, iya ko tau maupa tu. Iya ko meki maupa. Iya ko mateki natuo mopa indo'e, makanja ladde satu ko indo'e pasuruki. Saya dapat ilmu itu dari ulama sufi. Makkeda iya ko tuo mopi indo'e na to mate na magala mopa, alena musuru pasuru. Mai ko alena pasuruki. Nasaba iya ko alena papasuru, paddoangenna indo'e tu dena tallawa. Iya, dega lawai. Suroi pasuruki nabaca ro bismillahi ala millati wa sunnati Rasulillah, nappa millau doang. Kada epo, napassalamakeng. Iya. Suroi millau doang, insya Allah. Itu ada ulama-ulama kita. Iyanatu ampai tau mappasuru, tania tu tau sembarang tu. Iya ko tania gurutta tu makanja to. Ulama, guru, iko engka tau panrita, hadere nengka tau mate ko tu, makanja tu ko alena isuro pasurui. Iya nanti diampai okko kampongnge, kega yaseng ulama, tau passempajang makanja imangnge, magawe sarae, iyanatu na iyatu biasa isuro. Jadi tasuroi imang pegawai sara. Kaddoang iyatu bismillahi ala millati wa sunnati Rasulillah. Paddoang. Iya. Jadi, pa itu appasurukengnge ciddi tole tiang asalamakeng. Tapi iya ko iya apa taggangkulleangengngi mapala Suratul Mulk, Tabaraka, tapala iya. Apa engka na buttinna, engka ko kitab sejarah pa na bahas, dan itu risalah. Saya kira ini yang terakhir sebelum kita tanya jawab. Engka tau selleng tapi to pase. Yasengnge selleng tapi pase, massempajang tapi de boto matoi. Selleng pase, selleng madosa loppo. Massempajang. Tapi lo meti boto. Mangaji. Ina, iyana pole boto ko tengnga benni nengka rewa. De natinro narekko de nabaca Suratul Mulk. To? Jaji tau paboto bettuanna tapi massempajang. Iyana rewa pole botoranna mangaji. Ina de natinro iyaro ko de nabaca Suratul Mulk, gangka napala Suratul Mulk. Sisenna mate iya tauwe, engkani malaeka e melo lo callai. Meni calla ko malaeka e, tappa massu iya Suratul Mulk e dalam bentuk makhluk. Makkeda aja mucallai. Nasaba engka ka ilalenna. Makkeda malaeka jolo-jolo, na tau medosa, iya nasa cocok ni tau medosa. Tapi de nengka napettu baca ka. Iya linrungi, makkeda he de, parenta calla makkeda de. Iya ko meko callai, laporo jolo pe mako Puang Allah Ta'ala. Nassabari malaeka e rewa malaporo, nasengka je Suratul Mulk. De namelo kui callai, apa tuli sibawai gare. Makkeda Puang Allah Ta'ala aja namucallai pale. Coba. Iyanatu nakkeda tau panrita, sininna syafaat e, sininna syafaatna anak makkunraie, syafaatna nabitta, syafaat ulama, engka ciddi syafaat. Iyatu syafaatna nabitta, kaddua, umum siba khusus. Okkopi lalenna naraka, tamapi naraka tauwe, nappa mallao lisu nabitta lao malai. Iye, mallao lisu. Jaji, de tu gaga tau bukkai pintunna suruga kecuali nabitta. Tapi de to gaga tau paccappureng tama suruga kecuali nabitta. Apa mallao lisu lao naraka malai umma'na. Cappupi ro weddingnge tama suruga, nappa paja to rewa nabitta. Biasa ki mita pengurusu jamaah haji. Alena daga cayolo lettu, tapi alena paccappureng to. Apa naurusu maneng jo jamaah, lettu maneng pi jamaah, nappa paccappureng alena. Makko lebba tu nabitta ko sore monri. Jadi okki lalenna naraka na nasappa umma'na nalengnge syafaat. Iya ko korangnge de nakkoro syafaatna korangnge. Iya syafaatna korangnge, nalawaki na de nato tama ranaka. Jadi iya na syafaatna nabitta, okkopi laleng naraka nalao malai. Tapi iya syafaatna korangnge de metto, nalawa mettoki na de nato lettu naraka. Iya mettoro na, iyanatu okko laleng kuburu, nalawa memang tena de nakennai pacalla kuburu, de nakennai calla pinappa newai de. Alena memang to mancaji tame, makkeda de, aja mugessai. Makkiro. Iyanatu engka nippina alena pangulutta Imam Syafi'i, matinroi pole mallemma tau mate, nangka iyaro tau matoae pusilalona pole nalemma nasempajangeng. Katulu-tulu ka matinro-tinro, nakatulu-tulu tappa engka mita dua tau maka raja, tuli renrengi, iya nangka tau melo leppui nasoro si madde, narenrengi tama suruga. Tasseleng Imam Syafi'i. Iya tau matoae na de to, iya na makajala de ibadana de to, iya tau masijala dangka ko masigi e. Biasa-biasa manengka mana tappa unippi salama, engka dua tau passalama. Aga passabareng. Ternyata nanippi ro dilaui aga passabarenna dan diberi informasi bahwa iyanatu tau matoa runtu yoki korang okko lalengnge. Korang sope, tapi ero korang sope bismillah. Nala iyaro korangnge ro sope eronna. Apa cie ko macarepa nakennai najisi, nasilikangi ko songkokna. Jadi, nasilikangi tama. Iyanaro bismillahirrahmanirrahim. Makkedai iyaro, wettu naitana ko Imam Syafi'i iyaro te dua ero, kada niga iko mangko passalama to matoa naseng. Iya na pangonronna bismillah, iko di makkedaki pangonronna, iya ko mabbasa makkeda khadamnya. Malaikatna bismillahirrahmanirrahim. Nakkutanani makkeda, "Oh, iya tau matoae, bismillah nasalamakka, nasilakangi ko songkokna." Nasaba naruntui korangnge sope demi memuliakan Al-Quran, nasilakangi ko ulunna. Songkokna ro. Iyanaro na malaikatna bismillahirrahmanirrahim, iyanaro renrengi tama suruga. Itu syafaat Al-Quran. De nabacai. Memuliakanmi Al-Quran, nasilakangi ko songkokna. Iya. Jadi bahaya to iya tu, Pak, kora-kora sope e ko engka takko berserakan. Iya. Iya ko iya. Tapulungi ko engka, ko sope makkoro tapulungi. Nappa tapatama ko tengngana kertasa'e, tabukkongi, nappa tatunu. Aja na langsung aya'e tatunu. Talengngi kertasa, nero kertasa'e natunu, matu pinaletteki lao ko korangnge. Tapi niatnya bukan untuk karena menghinakan Al-Quran, tapi demi menyelamatkan supaya tidak terkena najis dan tidak berserakan. Iya. Makkiro niatna. Apa tellu rupa pendapatna to panrita, engka makkeda lemme'i, engka to makkeda tunui, engka to makkeda ipanoi okko wae, iremme. Na iya ko, na dega cau sijai buru ko lai tunu. Apa iya ku ki wae to diangka mia oki na lala-lala, na pura lau pigau kai dia maka tacia buru. Okko itana ilemma maladde pa. Tapanappa buru. Yo poko itu ni, tapi aja na langsung orangnya tatunu. Jadi bukan berarti menghinakan, nasaba ciami narekko nakennani najisi, napujjani tauwe, nagani. Iyanatu ampe biasa makkedaka, iya ko meki mappabotting takkibua undangan, aja lalo toki bismillahirrahmanirrahim, oki lapala Korang, oki bahasa Indonesia bawang di huruf Latin. Nasaba tu bismillah, Korang, isa nakamma undangan nalundukan ni te najisi nagani, wae nappani. Idi na eganna ko undangan to cetak undangan ta 2000. Ega pati, 2000 atu bismillahirrahmanirrahim itala. Itu. Nah, na mega de naperhatikan kita jadi oke bahasa Indonesia ni. Utamanya ro pakkibua undangannya parellu matika. Iya. Itu. Saya kira iya na upangolongengnge, ni wagi na pabbarakkai Puang Allah Taala. Engka kami makkutana, Pak. Nah. Oh iya, ada. Baru je ni. Dia kena lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam. Kita bersyukur kepada Allah, mengucap alhamdulillah, salawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, mengucapkan Yang saya tanyakan, ada lagu di Google sekarang, Serangan. Iya. Baru saya lihat. Serangan. Saya katakan serangan karena dia bilang, Maulid itu tidak dilaksanakan di masa sahabat, tabi'in dan tabi'ut tabi'in, bahkan Iya. empat masa, imam mazhab tidak melaksanakannya. Iya. Nah, saya kira lu tak menikah pun tadi. Iya. Sekian. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Pertama, makin itu yang memang dia sampaikan orang yang tidak bermaulid. Makkeda Nabitta de napigau'i. Khulafaur Rasyidin tidak bermaulid, ulama empat mazhab tidak bermaulid, sampai kenapa ulama belakangan bermaulid? Sebenarnya, iyaro maulid, bermaulid maneng, aja natakkeda, Nabitta lagi naperingati maulidna, kelahiranna. Iyatu ampai Nabitta mappuasa esso Sining nasaba esso jajiangenna. Cuma carana Nabitta memperingati kelahirannya dengan puasa. Mappuasa. Kemudian, panitia maulid, aga senna? Jadi itu makkeda panitia maulid, makkedaki orang yang diselamatkan karena kegembiraan kelahirannya Rasulullah itu Abu Lahab. Jadi, mario ladde'mi Nabitta jaji, sehingga dia memerdekakan budaknya. Toh? Jadi, liwe'i riona, Pak, makkedai jajiwi, Nabitta, oh, rio paga. Onro riona naniga podangngi, atanna, budak. Gara-gara marioi napaleppai, makkedai nasaba liwe'i riona kae, pajano mancaji budakku. Itulah yang menyebabkan dia diringankan siksaannya setiap hari Senin. Nasaba marioi jaji Nabitta, manessa tania selleng. Manessa tania selleng. Jadi maga nako selleng mario, narekko jaji Nabitta. Idi lagi, de jaga tau, Pak, de namario ko jaji anakna. Appona. Anakta na idi ko jaji, padahal lissaro kada madeceng ga matu de to nalao pero. Tuh, kegembiraan. Jadi iya sitongenna maulid e, napigau sahabat e, tapi lenni carana, de napada idi. Sahabat memperingati maulid itu dengan puasa. Na de to naparellu ladde. Sahabat e pada idi makkeda 10 mappaccarama, nasaba langsung mopi engka Nabitta. Pada mitu paccarama de'ga barani sahabat maccarama ko engka Nabitta. Nasaba semua hukum lari ke Nabi. Rewe maneng lokko Nabitta, engka permasalahan lewa lokko Nabitta. Mate mani Nabitta, engka mopi sahabat e. Engka memang perbedaan pendapat. Kemudian Khulafaur Rasyidin selesai, engkani ulama hadis yang sana, Masailul Arba, yang empat mazhab ini. Imam Abu Hanifah jolo, nappa Imam Syafi'i, nappa Imam Maliki, Ahmad bin Hambal. Carata idi mammaulu, de'ji sitongenna, maderri kaya makkeda, aga je naparotes? Kega je naparotes? Makkedaki, aga napigau te ko mammaulu, nomoro siddi maccarama. Nomoro dua massidekka. Okko topi pesigi ijama. Makkedai hari ulang tahunna Nabitta. Niga je makkeda ulang tahunna Nabitta? Na makkedani peringatan Maulid. Yasengnge Maulid peringatan terhadap kelahiran. Tania ulang tahun. Tapi makalelle toji ya tau toli mappasalae. Apa de namelo, makkeda de namelo mengadakan acara kelahiran, tapi mengadakan takbir akbar dalam rangka, aga senna, 20 tahun berdirinya semen, aga jero, takbir akbar dalam rangka, istilah, sekian tahun berdirinya perusahaan ini. Maka na ulang tahun matosan nanya tu. Iya. Iya, iya. Nattemma tu ida ku piko jiaseng, neko mato je tu jama iya. Iyo poko iya apa? Namaka je gampang dalelena. De na to mambela la, mala dalele ke tu mappasalai. Paling isi dicontoh. Nattengngi misalnya mabbaca Yasin ko wenni Jumat nasaba nasengngi makkeda dikhususkan. Segala sesuatu yang dikhususkan, yang tidak pernah dikhususkan oleh Nabi, maka itu adalah bid'ah. Coba gere bali iya gagai. Mengaji ka hukumna sunnah. Menetapkan waktu untuk membaca Al-Quran juga tidak dilarang. Iya pa naweddingngi makkeda harangngi, narekko engka dalele mutlak larangngi. Berarti alena mi sitongenna makkibua bid'ah. Apa anu de nengka natteangngi Nabitta lo natteang. Tabale gare. De coba gare nama-namai. To? Iya ko engka tau mate iya ngajiangeng, nakkeda bid'ah, haram masuk neraka. Na iyaro tau matewe iya ngajiangeng, na makkeda Nabitta, "Lakkinu mautakum bi suratil Yasin," bacangi tau matemu surah Yasin. Manessa parentah, tapi natteangngi alena. Tegere. Maderri ka tia takkajanna makkeda, alena je sala, na idi napasala. Pada ko laowi manonton paggolo te 10 sibawa. Nangka ciddi tau lao malaporo ko polisi makkeda lennye'i sibawakku. Makkeda siaga memang ko siba, makkeda 10 ka, makkeda tania sibamu lennye, iko lennye. Iko taddeng. Apa engka ero te asera sijokkangnge, iko mecca didi taddeng, tapi nasaba alena mallaporo, jaji alena makkeda taddeng sibakku, taddeng sibamu, taddeng iko taddeng. Alena mi mallaporo, iya na makkoe. Alena sala na idi napasala. De. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, gurutta iye, makkeda maje nangka gurutta, na dalele maneng napake. Nappa nia de namabela pendapatku, Pak, gurutta Saada. De namungkin mancaji walli kene anu masalah najama. De namungkin. Ya mana ro tala dasar. Gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle mabbaulu. Meraja. Tapi tite gare. Mancaji walli. Dan itu karamahnya di mana-mana. Dan itu terbukti. Tapi de na tarima itu. Carita mate itu nasengnge karamah. De na tarima. Nasaba kapan dia menerima karamah, berarti semua pendapatnya itu bisa hilang. Bisa terhapus. Ya memang begitu ya. Jadi ero sahabat, sahabatna Nabitta ro, begitu. Nappani jolo-jolo gare, mappuasa 10 Muharram. Iyaro puasa karena peringatan. Ipassalama'na Nabi Musa pole ko kejaranna Firaun. Naperingati Nabitta dengan puasa. Nasuroki Nabitta koro massidekka. Puasa dengan sedekah. Nigi-nigi mappuasa, nigi-nigi massidekka, yako mappuasa, ya dampengi dosana. Yako massidekkai, pada ko napanre sininna umma'na Nabitta. Itu barakka'na. Itu peringatan keselamatan Nabi. Itu. Namanessa Nabitta ajajiangenna. Jadi tania tu ulang tahun, Pak. Iya ko makkedai maulid, berarti waktu kelahiran. Iya ko makkedai maulud, berarti orangnya yang dilahirkan. Taunna, bayinya. Peringatan. Istilahnya, tania makkeda ulang tahun, tania. Iyanatu naseng makkeda ulang tahun, tania. Iya ko ulang tahun, yaumul milad, yaumul ko, maulid, iyanaro orangnya pada makkeda piso. Degaga hukumna, tidak bisa dihukumi. Tapi iya ko ipake ni iyaro piso e maggere saping karoba, sunnah. Nasaba fungsina to pada gelas. Iyaro kacae ko ipake ni minum air zamzam, itu bisa jadi sunnah. Tapi iya na kacae we, iya ko ipake minum minuman keras, harangi, makko mati itu mauli. Iyaro mauli, iya ko maccaramai tau koro massidakkai. Na de gaga, de gaga masalah, engka memang to mauli ilarang. Oh, iya tu maggoyang-goyang, engka tu mauli sia itu. Manari-nari tu nappa nabampai alena. Iya, nabampai maneng alena sebagai kesedihan. Itu. Itu memang yang dilarang, termasuk Hadratus Syekh Hasyim Asy'ari tidak membolehkan itu. Jadi, iya tu mauli tergantung idi mani. Ya nanti ampe biasa makkedaka. Iya ku mallagai tello tauwe, iko padi akkalengi ni. Pun riolo manengi tello e aja nallagai tauwe. Apa iya ko napujjani tae anrewe magai masalah ni, mancaji harang ni tu. Iyo poko massidekka mi mangkalinga ceramah. Na de pada-pada mui tabligh akbar siba, tabligh akbar dalam rangka membicarakan sejarah Nabi. Pada-pada mui kesinna mi sisala. Iya. De mi na metta ri rasangi maulu, apa iya Indonesia e, Pak, makko metti, makalelleang. Mega ladde bahasana. Sipulungi mabbaca Yasin, makkeda Yasinan. Sipulungi baca la ilaha illallah, makkeda tahlilan. Engka mettega istilahna. Iyanaro de nulle tarima ero. Wedding mo mabbaca la ilaha illallah, tapi de nawedding tahlilan, na pada-pada miati. Iya sange tahlilan sipulungi te baca la ilaha illallah. De nawedding naseng mayasinan, tapi wedding mo mabbaca Yasin. Na iya ko tau sipulung mabbaca Yasin, makkeda ta Yasinan. Itu makkero. Iya nakko sipulung ko warkop e, makkeda ngopi. Jadi, makko bettuha. Saya kira itu ya. Jadi, tetap, tapi makkeda Ustaz Abdul Somad. Cara mana? Iyo, natteni mauli, natteni meraja, natteni, natteni mate, asa, atteni, tapi gallusu tu jamai, barenna cau alena dia cau mateni, ali di cau jamai, cau wadu. Nah, kita punya dalil, tapi saya tutup dengan kalimat ini. Iyaro tau de nammaulu, Pak, mitau ipigau jama-jamang, anu de nengka na langsung nassurongeng Nabitta secara mutlak, dia tidak mau memaknai hadis, tidak mau mengkiaskan, pokokna agi-agi napau haddesa ina tu, nasaba mitau ipakengka jama-jamang, apa mitau iputama ranaka. Iya tosi ro tau mammaulu'e, sappa iya amala, aga kongnge wedding napigau, na wedding maega amala'na, bere engka mana wedding napake tama suruga. Iya. Jadi ciddi mi tau tama ranaka, ciddi macinna tama suruga. Kenre kira-kira siruntu matu iyaro. Nulle makkeda matu ko suruga monri ko tama suruga, engka mato ko je pale ah. Itu. Jadi iyaro tau de nammaulu, mitau ladde i je pigau jama-jama, makkeda iya mi nasura, iya bana tu jama aja na mutamba-tambai, masalah kammai matu. Na iya kammana muacilaka. Tapi iyaro tau mammaulu makkeda de, ario ko makkoe, akibua ko car, iya manaro amala ero matu, na weddingi salama. Jadi ciddi pigau deceng maega, baranna napake tama suruga. Ciddi to mitau ladde pigau jama-jama, apa mitau itama ranaka. Jadi aja mo, aja natappangewa. Iya ko makkeda tama ranaka, kada iya, aja memang mujama, Pak, tama ko naraka hukum jamai. Itu, Pak. Nasaba mitau i makkoro. Jadi itu anunya. Engka tau metto tau makkoro. Engka tau makkoro tu, Pak. Iya ko engka surongi na desi sagaga bilu-bilu na. Pokokna anu, baca, sali metu. Itu, engka sahabat makko. Isuro lo nasa sempajang ko Bani Quraisy, ina de na melo massempajang ko de nokoro. Engka to makkeda de, tamani waktu itu massempajang. Akhirnya Nabi membenarkan dua-dua. Iya. Jadi saya kira itu ya. Ini sudah masuk waktu itu. Kau apa? Oh iya, iya. Kasih Ustaz banyak. Nah, terkait dengan disampaikannya seorang ulama. Berarti bahwa pada suatu kondisi tertentu, ma'lum itu mungkin dianggap salah. Iya. Saya begini, pengalaman pribadi nih, Pak Ustaz. Iya. Misalnya di masjid di dekat rumah juga masih ada. Nah, biasa kalau kita masalah tahajud misalnya, terlalu besar. Oh iya, betul. Misalnya kita ini biasa salah baca, misalnya setelah Al-Fatihah, baca ayat-ayat pendek misalnya. Iya. Kadang-kadang tidak bisa sampai. Karena selalu yang terdengar. Iya, iya, betul, betul. Seperti itu. Maksudnya kita misalnya mau tegur dulu kan. Tidak enak, iya, betul. Pasti bilang, Iya. Apa-apa pasti lain lah. Iya. Betul. Bagaimana menurut Ustaz? Iya, inilah sebenarnya, Pak, yang ditertibkan Menteri Agama. Kementerian Agama. Termasuk itu ko Jumai, ndak boleh suara khutbah itu keluar dengan suara imam. Tapi untuk lokasi yang masjidnya berdekatan. To? Asal iya ko kui kota yang kaji 100 mi meter kasi masigi. Nah, makkiro. Termasuk ni aronna, biasa tu nacerama gurutta, makkeda iya aga masellengnge, de metto nawedding sitongenna iganggu ladde te, aja tamasija ladde mappangaji. Apa iyaro tau pura massempajang tahajud, nappai melo istirahat-istirahat, moni ni namakaraja, serre-serre kosengnge. Iye. Weh, makaraja oninna pokokna, namakkoro. Naiya ku yamparengngi, liwe' pi acaina to yamparengnge. Patappa makkeda setangnge ni atu, de na memang kalinga oni korang. Iya na mangkalinga de na memang katau mitau mangkalinga oni korang, setang loppo iya tu. De nakkoro. Engka metu yaseng terganggu. Iyanatu ampe to pandita makkeda aja masija ladde mappangaji. Misalnya makkeda 4.30 natama subuh e, sitengngana mopi appana pangaji Muhammad e. Engka tau okko tu kasi melo istirahat, engka tau okko tu massempajang na melo ganggu. Iyanatu ampe alena pangulutta Imam Malik, ina de metto aga-aga oni-oni napalaba. Nattea toni, magasenna, natteangngi mappangaji, nattea de metto naga yaseng. Pada miyaro pa engka pabbanna Imam Malik nabaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wala haula, namparetto. Aja nasa mupau iya tu, mana sa mupau Indonesia nasa. De, yalengngi jo informasi sikkiri makkeda mini ro bang. Nasa iya banna tu bang mubaca, aja na mutambai. Jadi engka tu masigi pabbawami, iya natama wette pabbammi. Sebenarnya tidak. Saya tu, Pak, istilahnya memaklumi orang iyaro macawe. Weh, namakaraja. Na biasa urasakan, iya, biasa urasakan, mangolokkui bawang palo-palona masigi okko bola de je gaga mango-mango je, mabbicara de sakkadaga. To, jadi de na marigaga iponi, tapi engka batasanna. Makkeda 10 na menne, melona tama subuh nappa mappassalawa 5 menne. Begitu. Iyanaro natoro Menteri Agama. Makkeda toa itu cuma nasalah pahami tauwe. Istilahnya ro gaga kami to batasanna pada ku Jumai. Iya ku makkatobbai tauwe aja na tapassui saliweng ilalenna. Aja na nasui saliweng. Apa magai? Iya tokkero masigi siwali ku makanjai coronna masigi taidi. Nangkalinga to pakkatobbata. Nah, itu, engkana kejadian, Pak. Okkoro masigi e siwali imangnge roko, masigi na ro cidde roko. Makkeda napa lasani siruntung bacae. Wah, roko ni, mapparoko ni imangnge koro siwali, maccuni jamaah roko, mabbacaya mopi manna alena. Iyanaro naliwa, kenapa iko aja, makkeda iko mato aja salah parekalinga, nasa, dia salah parekalinga. Manessai hatta, manessa masigi na dega padderrinna. Angingnge siterru-terru. Jadi nangkalinga iyanaro naroko, jadi memang, Pak, memang harus ditertibkan. Tapi iyaro mappangaji taroni, iyanaro na makkeda aja na masija ladde. Iya, aja na masija ladde, makkeda sijam melona ta de, mo 10 mi menne. 10 na menne mappangaji nappa mappassalawa 5 menne. Bani ko purai. Engka lalo tau panrita, Imam Abu Hanifah. Nattea to te passui suarana bangnge. Aga sana? Tania, fatwana ulama Turki. Tania Imam Abu Hanifah. Fatwana ulama Turki biasa ro. Pura tu nattea passui suara bangnge. Majelis ulama na ku ini majelis ulama. Jadi kumpulan ulama Turki itu pasui fatwa, iyaro suara bangnge aja mupasui. Aja mupasui suara bangnge, aga alasanna, Pak? Naseng iyaro bangnge pangolli, iya nangkalinga memang ite bangnge na de nalao masigi e, madosa loppoi. Jadi iya ko bakko nangkalinga tau ega patu tau madosa loppoi. Pak, maega tau de nalao masigi e. Iya makkeda iya mo bang nangkalinga tau e aja na mupasui bangnge nasaba. Iya. Iya. Apalagi bangnge, ai. Curi, oh, makkoro lago-lagona. Itu sebagai ilmu juga. Jadi, tania na yo perlu fatwana ulama Turki, makkeda de, iya ko bangnge te nangkalingai, isa naraka itu ko de nalao masigi e massempajang. Ko nangkalingai bangnge. Na iyaro banna Bilal, de napake mi. Jadi iyaro tau mangkalinga ko sade bola, iyanaro tau madoraka. Na iya ko pake ko mi bela patu tau, ega patu tau madoraka, Muhammad e. Nia ko pai kilo na massebbu atu tau. Olo de natama te neraka, tamasi. Niga patama iko, apa iko passi suara? Di makkiro, makkiro alasanna. Jadi, iya ko ya ka, dalam tokkalang. Tuh, tapi lama-lama kemudian dia azan kembali. Sempat itu. Beberapa tahun itu tidak azan. Saya kira itu yang kita anukan. Akhirul kalam, Allahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.